"Utlubul jannata bijuhdikum wa harabu anin nar bijuhdikum." Kejarlah surga sungguh-sungguh, dan larilah dari neraka sungguh-sungguh. Apabila kalian kejar surga, jangan kalian anggap surga itu tidur. Kalau tidur kan sanang mangaja, ya. Ya. Tapi surga itu lari. Ketika kalian lari dari neraka, dan jangan pula kalian anggap neraka itu tidur. Tetapi neraka mengejar. Itulah makna hidup, jangan berhenti berlari. Kalau berhenti berlari, surga makin jauh, neraka makin dekat. Nah, makna berlari, apa yang dimaksud berlari di situ? Muaz bin Jabal bertanya kepada Rasul, "Dullani amalan, idza amaltu yuqarribuni ilal jannah, yuba'iduni anin nar." Ya Rasulullah, ajarkan saya amal, apabila saya amalkan, saya bertambah dekat ke surga dan semakin jauh daripada api neraka. Maka Rasul berkata, "Kun muhsin, jadilah engkau orang baik yang selalu berbuat baik." Nah, itu makna, jangan berhenti berbuat baik. Kadang-kadang kita harus mencari kebaikan. Kadang-kadang kebaikan itu datang. Kalau datang kebaikan, apabila ada kebaikan di depan mata kalian, maka jangan sekali-kali kalian suruh orang lain yang melakukannya. Nah, satu contoh di zaman Rasul, saf, ya. Ya. Saf depan kosong. Di belakang ada, di depan kosong. Yang di belakang ko, ada sebuah kawan yang ka muko. Ya. Padahal dia nampak kebaikan di depan, tapi orang lain yang dia suruh. "Wahai fulan, tahukah engkau bahwa saf yang pertama itu lebih afdal daripada saf yang kedua?" "Tahu, ya Rasulullah." "Kenapa tidak engkau ambil? Kenapa orang lain yang engkau suruh ambil?" Nah, itu. Kadang-kadang kebaikan itu datang. Pagi hari sajo baru, etek sadang mamulai di dapua, datang kebaikan. "Assalamualaikum." Nah, lah manampuang buntia meri untuang. Lah manampuang ni. Buntia tu lah tangah ngulo. Jadi apo? Inyo nak mamintak satekong dah. Inyo nak mamintak sasukek dah. Bara lai. Ndo lai beko bari pitih pun 2000 adi. Ndo lai pitih pun sapik pun jadi juo. Pokoknyo mambari. "Eh, maaf dulu, Pakiah. Nenek alun manyabik leh." Uniang tu banyak balie. Eh, uniang tu. Jangan. Kebaikan datang ke rumah kita, jangan suruh orang yang berbuat baik. Nah, itu. Kadang-kadang kita susah payah mencari kebaikan. Jadi, maka kalau datang kebaikan, jangan disuruh orang lain. Wabda binafsika, utamakan diri kita untuk melakukannya. Jadi, ibu bapak yang dimuliakan Allah. "Kaifa ana a'lamu ana muhsin?" Muaz bertanya lagi, "Bagaimana saya tahu saya ini sudah baik atau belum, ya Rasul?" "Sal jiranaka." Nabi bertanya, "Tanya kepada tetanggamu." "Ya Rasulullah, mano ambo tahu ambo ko lah elok atau alun? Baa caro e supayo awak tahu awak lah elok atau alun?" "Tanyo tetangga ang," kecek. Baa kok tetangga, kenapa ndak tanyo orang tuamu? Kenapa tidak tanya keluargamu? Sabab orang tua, baa pun anak e, tetap dikatakannya baik. Sabab keluarga, bagaimanapun usaha anak e, tetap jo katokan usaha anak e baik. Maka sebagai hakim penengah di atas dunia ini, antara hablum minannas, maka tetangga seolah-olah Allah jadikan sebagai hakim di atas dunia. Iz qala anta muhsin. Jika tetangga mengatakan engkau baik, wa indallah muhsin, sampai ke hadapan Allah jadi baik. Wa in qala anta musi, apabila tetangga mengatakan engkau jahat, maka sampai ke hadirat Allah, maka menjadi jahat. Itu kiro-kiro. Itu hakim tetangga yang hak tetangga itu jadi hakim. Nah, mako jadi tetangga, jadilah tetangga yang adil. Yo, tu. Yo, tu. Adil dan bijaksana dalam memutuskan. Nah, jadi, awak hakim. Nah, jadi, kalimat lidah tetangga itu menjadi hukum itu tu. Nah, mako, ketika mengatakan seseorang itu baik, ya didasari dengan kebaikan. Jan beko dulah sakali ndak bagagiah, nan salamo ko hilang. Gagiah minyo. Baru panen jaguang diagiah, panen kacang goreng diagiah, panen timun diagiah. Dek talambek maagiah paneh cangkang panjang. Ilang. Yo kan itu tu. Panyakik tetangga itu dengki, kata Rasulullah. Tahadu, tasaddaku, tahabu. Maka sukalah kalian memberi, sukalah kalian berhadiah. Memberilah, berhadiahlah, maka dengan pemberian dan hadiah, ilanglah rasa dengki, tahabbu, muncullah kasih sayang. Kato juo sahabat, "Ya Rasulullah, apo tu nan ka kami agiahan?" "Afwan, sesuatu yang lebih dari keperluan." Nan paralu jan diagiahan tu. Labiah dari kaparaluan. Panen kacang panjang, tibo di rumah, disusun nan panjang-panjang tu dikabek-kabek, lai 30 kabek. Nah, tapi lai nan patah, lai nan guguak, lai nan pendek, kumpuakan pulo nan patah, nan pendek, nan bungkuak ro. Lalu, yang mano nan ka diagiahan? Nan mano nan ka diagiahan? Nan rancak-rancak lah dijua. Iyo, kalau petunjuk Nabi tadi kito ikuik, yang mana yang, apa yang kami berikan, ya Rasul, afwan, lebih dari keperluan, itu petunjuk. Nah, kiro-kiro ko nan panjang-panjang lah bakabek, iko nan bungkuak-bungkuak, nan pendek-pendek saungguak, nan ka diagiahan nan mano? Nan bungkuak-bungkuak jo nan pendek-pendek tu. Iyo, sepakat? Iyo. Ko nan panjang lah bakabek ko balalu lo. Ka dijua dibalian ka bareh, ka dijua dibalian ka lado, ka dijua dibalian ka lauak. Apo paralu ko? Keperluan kalian jangan diberikan. Lebih dari keperluan, berikanlah. Patik te nan bungkuak diagiahan ka urang. Patik te nan patah-patah diagiahan ka urang. Ya Abi Zar. Eh, Abi Zar. Idza tabakhta fakatsiril maraq. Apabila engkau manggulai, banyak-banyakkan kuahnyo. Untuak ka a, ya Rasul? Ambo nan mamasak tu talua ayam sabuahnyo, nan ka makan ambo surangnyo. Untuak ka a banyak-banyak kuah, eh? Apabila ada tetanggamu yang tidak punyo kawan nasi, lalu berikanlah kuah itu kepada tetanggamu. Bizar pun kawik juo kaniang, eh. Patuik je kuah diagiahan ka urang, ya Rasulullah. Kalau indak, agiahan talua ayam itu ka urang, kuah diam. Rasul antah lah, ya. Kan petunjuk Rasul tadi kan benar, lebih dari keperluan berikan. Kuah gulai bagi urang nan indak bakawan nasi, baharago? Baharago. Nek, lai kawan nasi, Nek, ambo nak makan. No lai leh, saitiah untuak angku ang tingga leh. Adi ambo nan diangku tu, Nek, angku beko lambek pulang inyo. Ndok, paralu ti angku ang paluang leh. Batua? Batua? Batua. Kalau nenek kecek lah lai, ko lai di dapua kuah, eh, kuah gulai gariang. Adi baunyo nasi, pinggan baisi nasi. Pai ka dapua, ha, dibayak dek ka pinggan dek dari koriso. Adapek basuo dek mato lauak gariang duo. Aman cibia dek gadang ati. Baharago. Ha. Jadi ibu-ibu yang Allah muliakan. Nah, kalau baitu, ka baragiah, apokah bapak ibu nanti kayo lo? Ka dinanti dulu kayo? Nah, itulah modelnya yang dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kembali kepada tema. Hablum minallah yang baik mendekatkan diri ke surga. Benar. Semakin baik ibadahnya, semakin baik hablum minallahnya, semakin dekatlah dia ke surga. Tapi, apabila hablum minannasnya rusak, tidak baik, dia dengan manusia yang lain tidak baik, maka hablum minannas yang rusak inilah yang menarik dia kembali ke neraka, ditarik balik ke neraka. Nah, maka ibu-ibu yang dimuliakan Allah. Nah, jadi, cukupkah, baikkah orangnya apabila sudah menyembah Allah, dan lalu Allah tidak dia sekutukan, maka orang itu sudah dianggap baik. Tetapi sebelum dia baik kepada manusia yang banyak, maka Allah belum lagi menganggap dia baik.